Ba ha tafa'agelau. Saohagölö Ama, fa'amarase si no mitagö. Saohagölö Ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. Ya'ita satödögu wa'amarase. Selamat menyaksikan DJ Krista Remix. the mix.